May naigiti data damag guy-guyuguyen ti Department of Agriculture Cordillera dagiti mannalon iti rehiyon ang naapektaran iti talon kan garden da iti forest fire amang isumiter iti damages report ti mula da para iti assistance ang maipaay kadakwada. Karaman kadagiti naapektaran iti nagsasaruno a forest fire ti Mountain Province ken Benguet. Sigon iti ahensya at dati nakasagana nga assistance para kadagiti mannalon ngem nasken ti kompleto a detalye ken ebidensya nga itutuding ti proseso sakbay da nga maipayan iti farm inputs. Mabalin metla nga mga sumiter iti damage report iti kasitgan a municipal agriculture offices iti lugar da tapno ma-validate sakbay a maipinal ti listaan. Alam ko may mga areas dyan na damaged by the fire. Nakikita ko may mga fire incidents somewhere. Please do report. I do hope that you contact us through our Rafi's Cordillera Facebook account or the D.A Cordillera Facebook account. Doon sa mga masisira na talaga yung mga vegetables.